ខ្ញុំប្រកាសសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះជុំបីនៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជ្រះថ្លាចំពោះព្រះអរហន្តមុនីសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះសត្ថធម្មនិងព្រះសង្ឃសាវករបស់ព្រះរាមាភិយដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជ្រះថ្លា មួយលើសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំបងគ្រូតានិងបងគ្រូឡាយសមឿនព្រមទាំងធ្វើសេចក្តីរាប់អានជាមួយប្រកាសណាលោកម្ចាស់មនីបតោច័ន្ទមនីបតដែលបាននិមន្តគង់ក្នុងពិធីបុណ្យនេះអាត្មាសូមចម្រើនពរញាតិញោមបាទសោកបាទសិកាលោកយាយលោកតាទាំងអស់នៅក្នុងពិធីបុណ្យកណែបច្ច័យ៤ចម្រើនបច្ច័ន្ទ ជូនចំពោះអ្នកម្ដាយទៀងសមេតអ្នកម្ដាយមីងយ៉ាន់សមៈអ្នកមីងយ៉ាន់កឹមលីនិងលោកពូទៀងសម្បូហៅផ្លាងនិងខួបគម្រប៣ឆ្នាំនៅទិសកុសលជូនលោកឪពុកភុកយ៉ានលោកតាទៀងយ៉ាន់លោកតាទេពសណ្ដាន់លោកឪពុកចិនដួងអ្នកម្ដាយមុំសមេត ហើយអ្នកផ្ដើមបន់លោកចិនដេតនិងអ្នកស្រីលុយផានីព្រមទាំងបុតលោកអេងអ៊ីមនិងអ្នកស្រីចិនដានីព្រមទាំងបុតបាសិកាយុនសុខឿនព្រមទាំងបុតលោកភោគផលគុណនិងអ្នកស្រីទឹមសារៀងព្រមទាំងបុតលោកភោគកងសុជាតនិងអ្នកស្រីអងស្រីកៅព្រមទាំងបុតលោកធឿនម៉ាប់អ្នកស្រីភោគ ກອນວິຈັດປົມຕັ້ງບົດລູກເສງສຳນາງນັງແນະໄສພົກຕຽງເມດຕາປົມຕັ້ງບົດລູກພົກຕຽງການະນານັງແນະໄສຈັນປົມຕັ້ງບົດກະນານີ້ຊມົວມະຈາບົນໃຫ້ປິທິບົນນີ້ປະລົບໃນថ្ងៃປະຫະນັງດັບ 1 កាលណានៅក្នុងវេលាព្រឹកនេះខ្ញុំប្រកាសថ្មទាំងពីរព្រះអង្គរួមជាមួយលោកម្ចាស់គ្រូឡាយសមឿនដែលនឹងត្រូវសម្ដែងធម៌ជាគូដៃហើយពិធីបុណ្យនេះប្រារព្ធនៅគេហដ្ឋានឧបាសិកាទៀងសមេតនៅភូមិបោយយងឃុំតាពួងស្រុក ថ្មកូលខេត្តបាត់ដំបងកណែនឹងចឹងសូមចម្រើនពរញាតិញោមទាំងអស់គ្នាណាញាតិញោមនឹងសូមចម្រើនពរទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវេលាព្រឹកនេះនៅក្នុងពិធីបុណ្យចម្រើនបច្ចុប្បន្នជូនចំពោះបាសិកាសមេតអ្នកមានសទ្ធានៅក្នុងពុទ្ធសាសនា ກະນາຂ້ອຍປະກາດນາມີການສັມດາຍດຳບູງປ້າມໃຫ້ກໍນຶງບານປະເຄນໃນກໍາວິທີນີ້ດອນລົງມຈາສັດຈະວຽຕີທໍາມີອລັງການເຮົານັ້ນບັນຕໍກະນາໂດຍມີກິດຕຶ້ຕຶ້ຕຶ້ຣີທະນີພົມເພັງແນໃນລະງຽດນີ້ នៅភ្នំពេញសំដែងពធក្រេដប់ណែអញ្ចឹងបានឥឡូវនេះបានបណ្ណាក៏ប៉ុណ្ណឹងដើម្បីបដិការៈតបស្នងសទ្ធាចំពោះបាសិកាដែលមានការប្រពន្ធនៅកម្មវិធីបុណ្យនឹងអញ្ចឹងសូមញាតិញោមបានតាំងចិត្តស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាណាញាតិញោមសូមអនុមោទនា ណែសាធុឲ្យខ្លាំងមួយញោមសូមអនុមោទនាណែហើយញាតិញោមមកចំនួនហ្នឹងគាត់មិនដែលបានឃើញប្រភេទលោកអ្នកទេសទេណែហើយនិមន្តមកហ្នឹងថាចង់ឃើញមុខចង់ឃើញប្រភេទបើត្រឹមតែចង់ឃើញប្រភេទអាត្មាគង់ឲ្យមើលមិនបាច់ទេសទេណែហើយឬក៏ចង់ស្ដាប់លោកទេសដែរញោម นั่นไงจังจังจังเคยจังสดับนั่นไงเป็นจังแต่เคยเด้คือจังสดับลูกเต้พองนั่นไงจังในក្នុងការសំដែងពធនេះអាត្មាឆ្លៀតឱកាស
Tạm bây lực lãng chìa khlâm xa đau khơn tất chật sạch thiết chìa đẹp là rồi bỏ ba sĩ ca sạch mê để còn chìa nịa chìa sạch sạch nụp bạch thăm mà nịa nực nông phụ phụt sạch sạch nạ dương nâng còn tại anh bán chú rung chìa rình từ cực tư ti thằng o xung bây tại bạch xong cơ nà đài quạt scar nâng quạt tay tay miên tật chất và bay và bùn kiêng cô bút tờ bar sạp xin xin nâng tờ chui chia bê chai bùn chia chẳng hạn bên tờ ba rư còn nông phân ai na khỏi đau cứ tay tờ bàn scar quạt ta mà dễ cả đặc nằm tờ thuê bon nơi cả lại nô cơ nà hay nơi khang khang mầm quân bà rây đôi nơi khang nhôm ba sọ khâm sở rôn ấy nâng cổ mập nay từ khang nông từ hay mập khang thmò cô lệ nè vinh cổ miên nhật nhôm nơi thmò cô lệ nè khang trụ trung này bà chạy buôn rư cổ này khang cạp sọp xài bà thô nế cư chia tức chật nàng hay nhận nhôm ban châu rùm từng ọc nên nó cứ sắt tay chìa mít và thô bà con nàng hay mình giang cha chở riêng nà đại hay chư có chả ơn chẳng bán côn thử bọn chù nâng cứ cùng áo ấy miên với bà đệ xa rây còn nà chìa bà xác cứ côn chào nâng ta mà đoan đại nẹ mà đai quạt miên ở biên nẹ mà đai chư ấy chẳng mình đăng chìa miên ấy chìa ti băng nên về đại dương nơi miền cẩm lăng bình lên tới hạ đô chỉ ở trà hạ đô chỉ mình miền ấy treo cả tục tê có vận tải đào từ dương chập đa âm thẹn luôn chứ chứ nào đa bán còn tê chờ mới từ chứ đây lơ cần tê đây lơ cây nên cứ miền sẽ đây tục khăng nhiệt nhiều miền sẽ đây tục khăng hãy bờ ban thọp sang sẽ đây là o thập phư bon ấy bị môn mau tràn phong anh nâng mình chia bằng hai tê anh nâng ai nâng cực lực nào ấy a pa ra pa ra chê tà na rứ có a pa ra chê tà na để luôn ai nâng bàn phư có bần thái chuôn cá ớt bàn phư ấy sao nâng nông chỉ vật nâng ớt bàn phư ấy sao đó tờ bê chư mọc đó anh nâng cư mà nụ dưỡng tay anh tờ miên cốc cổ chạc nên là khi nông cốc của chạy chạy tới sắc nâng bài máu thá sẽ đai cơ rồi nên là sau sẽ đai cơ rồi nghĩa từ bọn này bọn này nó cả thân cả đây cả bạc cả đây bạc trai bạc đọ cả đây bạc át thà cả thà cả đây chiều đây đạo vật cục bình lê cả đây cứ át đai bàn chỗ sọ là chẳng thư áo dương nâng hạ đối chìa miên biết bà đệ xa đây khi nông chật cần là hạ đôi chìa miên với bà đệ xa đây khăn ông chết khăn ông cầm pi ăn cột trạng để cài tụ cạn để bàn đến cứ bộ phút chìa mình chắc vào ông trung sầm đai thà mu là hai pi giáng đại nam ở miên với bà đệ xa đây nó cứ tì mũi mình bán thử bẩn nâng mùi hay mùi tiết nghĩa từ khang báp bán thử từ vịnh cứ bán thử tra ơn bạp nâng ạ tăng pi rương cả biệt biên sầm lắp nụ sát ấy ấy hô hai à thì nê tiên mình bán vi trả thế cứ lùi plon nè để tê dù mêch dù mêch ấy nó có miên tiền ca và bật tư nông ca mà côn có sổ bô rùm tiền ca phút vô của họ bọc bán để tê rùm tiền ca sạp sau ấy nâng sổ ra ấy nó có khơi thả bán và bật dàng tra ơn chân tớ thôi áo nè nâng miên viết bà đệ xa rầy cơ nà miên viết bà đệ xa rầy chân bán ca để con trai riệp chom thử bon chun đã miền con nâng cứ tha chỉ rương lọ nâng thử ở khuôn ai nâng bàn đà tu sầm khăn được nông ca bậc ca con ở bông mặt đài nâng tì mùi tì pi cứ bằng ca cùng ở khuôn ai nâng miền với bà đệ xa rầy nâng ở khuôn ai miền với bà đệ xa rầy thế đào tàu bông mặt đài li chạ lục tớ con trai bọc sầy mà chậm nuôn nâng cất khọ chật cất khọ chật thấy nhầm nâng cả lời mẹ ở nâu ruốc nhóm mình đã bàn thư ấy xó ở nâng ở miền trào na dùm bìm bàm sau sau còn tụ còn tênh bộ riêng rộp cả tụng mình sọc chất mình ọc chất cho mũi nâng mai khuôn ai cho mũi nâng ơ khuôn ai nâng trăng thạc khuôn ai nâng mình bàn thư ấy xó
đại chia rừng lò nâng chân sông Phật Bà Sát Bàn chìm chân tha bọn chùm ran bạch chuồn cái đấy bọn bạch chạy buồn cái đấy nâng cứ tha côn bảo sợi bảo láng đầm bấy bạch cả côn tha mày nhóm ở nhóm nâng miền côn còn là tì mũi ạc tạ sổ thị nâng cứ tha bẩn đất tay phư sẽ cái đấy lò xùm rắp luôn ai năng là bệnh đất nó nhận nhôm ao thì bệnh đất cứ tay thì thư rương lõ thư sẽ đây lõ nước đầm bấy luôn ai sầm rắp luôn ai năng dân công sản lành kê chiên luôn ai năng là bà sản lành cho thì sản lành bịa cả đa lấy tới tục luôn ai bịa cả đa nhận nhôm mà chầm nuôn kịp được sai du viện chuồn du viện để rí chuồn cá sẽ lạnh để đợi tới nâng o hà linh là mong nhận nhom o vì po o vì puông tăng hay đào tới sẽ đây sẽ lạnh nâng nhẹ đợi tới nâng cái sông bay ưu tơ ho thằng sông bay từ miền này nay đây tham bay tới khuôn ấy việc khỏi chật nâng ở miền ấy đào sai chôn cá từ lột tức sầm lấp khuôn chôn cá từ chọn của co sầm lấp khuôn chôn cá lep tham ấy chẳng nâng cứ tha sở lãnh kê khlang pê chẳng bán nơi nông kê tệ bẩn đất nâng cứ tha tì mũi át tạ sột thị cứ thư sẽ đây lõ xùm rạp luôn ai nâng sở lãnh luôn ai nâng ở bán chả ơn nâng ơi át tạ nành chê bị dạng trên dê rạc kê dạ năng sổ rạc kê tăng sổ rạc kê tăng cứ tha bởi đăng thạc luôn chỉ tì sở lãnh hơi cứ tha để xa luôn nâng ở bán lõ ca thay đã xa khu nội ban là o nó cứ tha mình bên từ phu rồi bon cà phê rồi của bên con ông cà rẽ bên xong từ sọc ấy cà phê thế cứ tha sạch cái đây là o nâng hay đầm bấy cà phê khu ai thì pro vây vây ọt ban vô tờ tê o chỉ vật tớ cứ ọt ban vô ấy tờ tê nông lục đấy dừng tớ lê bong tầng o a sọc cao lô cao sạp bèng bà hà dạ kẹ mà đầy giang rồi bó tầng o nâu nông lục đi để dân không rô bàn tầng phẩm màn chỉ lui chỉ cạ chỉ miết chỉ prạ vây vây tầng oan nó cứ dân trâu lê băng men rư men nhận nhầm nâng men để na vô ấy tự bán đấy bên sạp tự nâng nâng đây bờ trâu cóp bàn tầng phẩm màn hạt nâng tê bờ trâu đốt nâu mà cái chóp bên nâng ai hay bờ cái chun đầm na ở bên bàn trâm tê đào cái lại cóp rứ cái lại đốt nâng ai men rư men nhận nhầm năng chẳng bán xôm ở dương nâng miên rồi bác cà phê khuôn ai nâng cứ cun được thua cứ sẽ đây là o nâng tì mũi ạch tạ sột thị cơn là cái tệ bần đất tì bí bà rạ sột thị nâng cứ tha mà nụ dương cua tệ thư sẽ đây là o xâm rạp đệ đất tì xâm rạp sẵn công chiết xâm rạp sẵn công sạch nà nâng cái tệ bần đất nâng đầm ná ca bộ bà tư chẳng nhận nhận nên miền ca bẩm bên cả tập và cây tôn này ti u tơ ho thật luôn ai chưa mai chưa ấy tới chuyện chăm bớt thì đa dạng na luôn ai chưa phê ye xoa mây tới sẵn cua nên giờ mấy chuyện mấy cứ miền tầng o nơi không của Phật Sa Sna nữa và ông trung bằng riêng cái này rồi có phái khang sẵn công là người phái khang sẵn công bài ca chui này na cái đó cứ tha lưu dương nâng ao miên ca kết cú đó nè đất tì nâng nè chung vinh khuôn cái đấy nè na nè này cái đấy đây mình mến khuôn ai nâng cứ tha bre thua đứng bát mình chia tha dương trớ ta miên ca thư lõ cho mùi nè đất tì chung ca dương ai thư lõ cho mùi khuôn ai ta đó nè đất tì dương mình ai thư ban có miên ai nhận nhận miên nhận dùng khá chùm rán mê ta ban thì cho mùi con trao khuôn ai ạ nó cru ấy ạ nất ạ sâu ấy tay nè đã thấy ớt bàn nâng ạ ưu hoa tha chuôn cao thư đầm na ấy chân tớ miên khơi nè xông tiên ấy khi học đại màu hay nâng có mình áo hết đây áo khi nè tiên thả miên đại miên chương đại mình chết tớ rô si ấy ấy hô hai sọc cụp là hô đánh nè khá chê khi ấy có miên có bình tái dương ắt ắt che thư sạch đây là o cho mũi nè để tế cứ che tại khuôn ai